Dyna'r arwydd yma wedi ei gwpla. Hen bryd hefyd. Wyt ti 'di bod wrthi am hydoedd yn ei beintio fo. Wel, falle bydden i wedi gorffen yn gynharach tasa ti wedi fy helpu i, yn lle chwarae fan'na. Chwarae? Dydw i'm yn chwarae. Wel, beth arall wyt ti'n neud te? Wel, yym, gweithio. Ie, dyna ni, dwi'n gweithio. Ha! Dwi 'im yn galw chwarae gyda llythrenne'n waith. Wel, wrth gwrs ei fod o'n waith. Dwi'n dysgu am y llythrenne 'ma. Dwi'n dysgu pa siâp a pha sŵn sydd i bob un ohonyn nhw. O'r gore te. Gad i mi roi prawf i ti. Hmm. Sut sŵn mae'r llythyren yma'n ei wneud? O, digon hawdd. A ydy honna. Hmm. A beth am hwn? O, hawdd eto. O ydy honna. Mae'n union fel olwyn yn rowlio. o. A sut sŵn mae'r siâp yma'n ei wneud? Yym, o mi wn i. Siâp fel neidr, felly sŵn fel neidr. Sss. Ie, da iawn. Mm. Mae yna lawer o lythrennau yma, yn does, Iwan? Oes. Wyt ti'n gwybod be da ni'n galw'r holl lythrennau yma? Be? Y cyfan gyda'i gilydd? Ia. Yr wyddor. Yr wyddor? Hmm. A sawl llythyren sy 'na yn y wyddor te? Dydw i'm yn siŵr iawn. Ond dwi yn gwybod un peth. Beth? Mae 'ne lawer iawn, iawn o lythrennau yn y wyddor. Hmm. Ha! Iwan? Ia? Pa un yw dy hoff lythyren di te? O, hawdd. Hon. Ha! Dwi'n hoff iawn ohoni. Pam? Am fod 'ne gymaint o eiriau hyfryd yn dechrau 'fo hy. Beth? Fel haul, haf, hufen iâ, a hapus. Hwyl. Helpu. Hardd. A helo! O, helo! Ww, a sôn am helo, well i ni fynd i ddweud helo wrth mam-gu. Dere. Helo, helo, helo! Pwy? Helo. Helo. Lle ma tŷ dy nain? Fan hyn, Iwan. Hmm? O! Wy'n siŵr bydd mam-gu'n hoff iawn o'r arwydd 'ma. Mam-gu? O, helo, mam-gu! Helo! Oes dim eisiau gweiddi wrth Hir. H. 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 Hanner munud. Sgidie. Sgidie? Ie, tynnwch eich sgidie. Oes rhaid i mi dynnu'n sgidie? Oes. Pam bod y nain di'n chwerthin? Dwi'm yn gwybod. Dwi byth fel arfer yn chwerthin. Mam-gu, be' sy o'i le? Pam i chi chwerthin? O, Iwan, mae twll yn dy hosan di! Hosan? Hip hop hapus ho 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 ho. Hip. Hipo hapus ho ho ho. Hapus iawn yw'r hipo hwn. Hoffus iawn yw'r hipo trwm. Hipo hapus ho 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 ho. Hipo hapus ho ho ho. Hwyliog iawn yw'r hipo hwn. Hwre mawr i'r hipo trwm. Hipo hapus ho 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 ho. Hipo hapus ho ho ho. Ho ho! He. Ti'n gwybod be fydda i'n ei hoffi, Iwan? Be? Paned. Mi fydde paned yn neis iawn. Bydde wir. Ac yn ffordd dda iawn o ddweud diolch am yr arwydd. Well i fynd i wneud paned i chi te. O, diolch yn fawr iawn, mam-gu. Dim eisiau ti weiddi, ti'n gwybod? So mae fi'n fyddar. Ew. Mae hwn yn hen, hen dŷ, yn dydi? Odi. Mae mam-gu wedi byw fan hyn erioed. Be di hwn, Lisa? No, albwm lluniau mam-gu yw e. Mae lluniau mam-gu pan oedd hi'n ferch fach yn hwn. Be ddisgynnodd ar albwm rwan? Hancet mam-gu yw e. Hankes. Ha, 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 Hankes. Hei, beth ych chi'ch dau'n neud yn busnes yna llyfrau fel yna? Wel, dim ond edrych ar eich lluniau chi, rini mam-gu. Maen nhw'n lluniau hynod iawn. O, hankes i. O, mi ddisgynnodd hi allan o'r albwm. O, ges i hon pan o'n i'n ferch fach. Gan bwy gawsoch chi hi, mam-gu? O, mae'n stori hir. Pan o'n i'n ferch fach, fe weles i ffrog brydferth iawn yn ffenest rhyw siop. A fydden ni'n mynd yno bob dydd ac edrych ar y ffrog drwy'r ffenest a dychmygu'n hunan yn gwisgo hi. Fe wnes i mam i brynu'r ffrog lawer tro, ond doedd dim llawer o arian 'da mam, a oedd y ffrog yn ddrud iawn. Ond un diwrnod, pan es i at ffenest y siop ac edrych i mewn, gan ddisgwyl gweld y ffrog yno, doedd hi ddim 'na. Oedd dim sôn amdani. O, oedd rhywun wedi phrynu hi. O, o'n i'n drist iawn. Es i adre a llefen y glaw. Ond y bore wedyn, pan ddines i, beth oedd ar y bwrdd ond parsel. Gores i'r parsel yn syth. A beth oedd ynddo fe? Ond ffrog goch hyfryd. A'r hancedd hwn. O, o'n i mor hapus. O, diwedd hapus i stori fendigedig. Mi oeddech chi'n ferch fach lwcus iawn. Oedden. Ond 'swn i'n rhoi unrhyw beth i gael yr amser 'na nôl. Bod yn ferch fach eto a gwisgo'r ffrog goch. O, dowch. Mi wna i godi'ch calon chi. Sut? Wel... Wel, sut yn y byd allet ti godi calon hen wraig fel fi? Wn i. Hufen iâ! Hufen iâ! Hwrê! Hufen iâ. Hip hop hapus ho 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 ho. Hip hop hapus ho ho ho. Hapus. Hoffus iawn yw'r hipo hwn, hoffus iawn yw'r hipo trwm. Hipo hapus ho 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 ho, hipo hapus ho ho ho. Hwyliog iawn yw'r hipo hwn, hwre mawr i'r hipo trwm. Hipo hapus ho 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 ho, hipo hapus ho ho ho. Ho ho! H. Hic! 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 Hwyau. H. Ych chi'n mwynhau'r hufen iâ, mam-gu? O, dw, hynod o flasus wir. Iwan, aros yn ni dwy. Ei, beth yw'r hast, mam-gu? Ie, mae rhaid diolch i Iwan am brynu'r hufen iâ 'ma. Dala hwnna. O, na i ola. Hei, Iwan!